Omuzaano gw'okubaka, tiimu zoona ezijwekiire ekyanga kya Bugwa-izooba zaruga omu mpaka zitahikire omu ruzaano rwa tiimu 16 ahu Kitende, St Noah, Budo, Kibuli, Ngando, Kimaanya n'ezindi zaraba okuzaana oruzaano oru nyenkyakare. Nedda abakazi mutereeze. Yes fine itwe nitushanga obuzibu ahamwe kwonka twagyezaho twarwana then omwaka ogurikwija nituteekateeka kukora ekintu ekindi ky'amaani nitwenda kwija turi tiimu ey'amaani itwe nitwenda kuteera tiimu empango. Expect a win, not even expecting a win but we are going to win this game. The other time they gave us in final but this time we are 100% going to take the trophy at home unless otherwise but we are sure that we are going with the trophy because no any team is better than our team. St. Noah we are always good and we are perfect. Tuli beetegefu okuzannya tournament eno era twajja nga tutegese bulungi ah, okusinziira nga wetwazanya districts zaffe manage okubeera ku finals but unfortunately tetwasobola wangula so we come for nationals n'ekigendererwa ky'okutwala ekikopo step by step. Omu kwirukanga, empangare Mercy Kemigisha owa Nyabubare Bushenyi yaahika omu z'akamaririzo okwirukanga ekikumi kandi empangare endiijo kuruga omuri Mbarara yaahika omu z'akamaririzo omu kurekyera ekibango.